soifua mai ai. I le fale o Manumataga mo le le taualoa. I lou alofa i le lalolagi agasala. O le faaolataga lea ua maua ai se leleiga ma lou Atua. Fakafetai Iesu e i lau pule lea ua tatou tetele. I lou alofa lea ua ou sapai ai nei, Fatuaelele. I le ola faafoouina ma lou tamaoaiga. O lou viiga lea ua ou pese ai nei ma faamanuina. Iesu e ua malie le papa i galagala. Ua malie foi le papa faatolotolo matava. I lou soifua foina mai mo ou tagata. Ua e laveaina i le tele o agaga. Se manu e fano atu i le loloto o le agasala. Fakafetai Iesu e i lau pule lea ua tatou tetele. I lou alofa lea ua ou sapai ai nei, Fatuaelele. I le ola faafoouina ma lou tamaoaiga. Atua i lenei vaega o le aso. Glory. Faamanuina Lona Suafa paia, Lona Suafa mamalu, Lona Suafa matautia. Ia, 26 minute e tea i le itula e tasi i totonu o Aukilani, Maaneli Sae. Ia, mai le tatou fale TV o le Global Kingdom TV Channel. Ia, maua te faatalofa atu ai i lau maimoa faafofoga mai Samoa, aemaise foi ia o ulu sinasina o le talalelei, tama ma tinā matutua, ia, le gata foi lea o le aufaigaluega totofi a le Atua, so o se tafa e fia. Ia, faatalofa atu foi i le au galulue, au au pasi, ia, o le au taxi, o latou foi o lo o galulue i luga o vaa, ia, ma so o le aufaifaatoaga, ia, o susuga i alii ma tamaitai fomai, ia, o le tatou faamalo lea i lenei vaega o le aso. Toe momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Alesi, ia, ma le tatou auaunaga i Samoa, ia, i luga o le tatou TV Kerisiano, ia, e ala i le polokalame Ai ma Inu e mamao le ala. Se foi le manaia o lenei auaunaga a auala mai le tamai ia Fiu, ina ia mafai pea ona fafagaina pea le ola faatuatua, ia aemaise foi o le savaliga faaleagaga o lo o tatou i ai. Ina ia faatumauina pea le galala o le fanau a le Atua ma le au kerisiano i le upu a le Alii. Ia, lea toe avea lenei taimi, ia, faafetai lau susuga i le faafeagaiga Fiu, aemaise foi o le tatou aiga sa faapena ona i luga o le tatou auaunaga ai ma inu e mamao le ala. Ia, viia le Atua, talitonu na ua matuai faatomuina oe ma faapena ona e manuia foi i lenei aso. Ia, viia le Alii. Ia, ae o lenei vaega o le aso, ia, o le a tatou amata i se tatalo, ia, ona faaauauina ai lea o le tatou polokalame. Faafetai Tama, faafetai Iesu Keriso, faafetai Agaga Paia, o lou viiga, o lou mamalu, o lou mana, matou te toe avatu ia te oe i lenei vaega o le aso. Matou faapea ifo i o matou loto, ia tumau atu ia te oe lou lava viiga, Tama, mea uma matou te faia, ia maualuga ma viia ai lou suafa paia, Tama. Natia o matou tagata o ni mea faigaluega, a ia atagia oe Iesu i so o se auaunaga ma so o se mea matou te faia, ia maualuga ai le viiga o lau afio. Fesoasoaniina le Alii, maua lenei vaega o le aso, aemaise foi o le matou aiga faafofoga mai. Ia i ai le Atua lou agalelei i luga o le ea, i luga o le fogaeleele, i luga o le sami, i so o se tafa e fia le Atua, o le a agai atu ai lou finagalo paia. Ia i ai le Atua lou agalelei, faamanuia ai se loto, a ia sili ona viia ai lau afio. Ia le matou tatalo, auala atu ia Iesu lo matou Tupu Silisili. Amene ma amene. Ia, ia le Atua lenei vaega o le aso, vaavaai atu le atinuu. Ai ia se toatele o le tatou aiga o lo o mafuta mai i luga o le tatou auaunaga lenei vaega o le aso. Ia, e le gata i luga o le tatou Facebook Live, ia o luga foi o le tatou YouTube channel. Na e mafai foi ona e agai ai. Ia, o luga foi o le tatou website. Ia, e leai lava se isi suafa e silisili suafa uma lava. Ia, maua te faafeiloai atu ai ma faatulima atu ai, ia, i le paia ma le mamalu o Samoa, aemaise o le aiga o le fanau o le Atua i lenei vaega o le aso. Ia, o se faamalo lena. Ia, lau susuga le atinuu, avatu pea le avanoa i lau susuga e faatalofa foi i tatou aiga i lenei vaega o le aso. Faafetai Pastor mo le avanoa. Ia, na ona o se tau faapipii atu lava foi o se faamatalaga ia na ua uma ona e tulei saunoa ma faafeiloai foi ia le, ia le auuso, ia o nei polokalame ia i le faapitoa foi lea faapea mo o lea ekalesia ma lea ekalesia ma lea ekalesia. Ia leai, o lenei lava polokalame ma lenei faasoa ia mo le au kerisiano uma lava e le gata i totonu o lenei atunuu, ia ma tuluiga uma o lenei lalolagi o lo o faapena ona nonofo ai ma aumau ai nai o tatou tagata. Ia e le gata foi i lea, si o tatou atunuu pele o Samoa. So nei la polokalame ma nei faasoa, ia, mo le au faatuatua uma lava. Ia le Alii. O le Ekalesia Keriso, o fea lava o e galue ai, foi i le Ekalesia ma le Ekalesia ma le Ekalesia. Ia, faatalofa atu ia te oe, suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, o ia lava lea ua tatou faatuatua i ai. O le ala lea ua mafua ai ona tatou fiafia pea ma talatalanoa pea i le igoa po o le suafa o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, aua o ia lea na saunia ia le faaolataga mo tatou uma. O ai lava la le tagata ua talia ma faatuatua i lona suafa po o lona igoa, ia, o ia lena e tatou te ui atu ai, o le auala lena i le manuia ma le ola e faavavau, ia, o le auala foi lena i le Tama. Tasi lava lo tatou auala, na o le tatou Alii o Iesu Keriso. Tulou, ia le foi Ekalesia ma le igoa o le Ekalesia, ia outou galulue ai, ia pei foi o gaua. Ia, ae o lenei itula, ia faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si a tatou atunuu. Ia, e ou paia lava e le mafai ona toe faamatalatalaina i se upu a se tagata, aua e leai se poto ma se vave na te mafai ona toe auauina ou paia Samoa. O ou paia lava na mai le vavau e oo lava i le faavavau. Ia, e faafetai i le paia lea, na afua ai paia uma. Amene. Na afua mai le lagi, ua fia ifo i le lalolagi nei, e alu atu i le Satauro, alu ifo i le Satauro i le tuugamau, ia toe tuumanumalo mai i ina, ia lea ua toe afio ae nei i le lagi. Ia o ia lena lea o lo o tatou faatalitali nei i ai, leaga o ia lea na folafola mai, ia e toe afio mai. Amen. Ia e faatalofa atu ai la i le au kerisiano ma le au faatuatua uma lava i lenei itula o le aso, ia e faapitoa lava mo le aufaigaluega paia a le Atua. Ia i lea toavine ma lea toavine, e faapitoa se faatalofa foi i auauna ua malolo manumalo, tuaasinasina o le talalelei, ia malo le tapuai, malo le tatalo, ia a o tatou i ai pea i lenei lalolagi e le tumau. Ia o se faatalofa lea i lenei itula o le aso ma le toe faaopoopo atu, ia e tusa ai ma lau saunoaga Pastor, ia viia le Atua. Viia le Alii. E? Ia, mo le silafia e le tatou au faafofoga o lenei aso, ia, o i nei i Aotearoa nei, ia, i lenei vaiaso atoa lava, ia, o lo o faamanatuina ai le gagana Samoa. Ia, i totonu foi o lenei atunuu o lo o nopiai ai, ia, so o se Samoa, ia, aemaise o nei foi itu o le auaunaga. Ia, mo le silafia la i le, so o se tafa e fia o lenei kelope o lo o e maua mai ai lenei auaunaga, ia, ngā foi la e ke silasila mai i luga atu o maua se i tulou, ia, lena o lo o faamanatuina ai le vaiaso o le gagana Samoa, ae le atunuu, e le gata i totonu o aoga, o totonu o faalapotopotoga, totonu foi o kamupani ma so o se galuega lava, ua leai lava se vaipanoa o lenei atunuu e le o faatauaina ai le gagana Samoa i nei Aotearoa. Faafetai foi i le Faigamalo ma le Kapeneta ona o le tofa mamao i lea tulaga. Ua ese le mitamita o le Samoa i lana gagana ma lana aganuu. Moni ma faamaoni. O le tamaliiaga lea o so o se Samoa, o lona lea faasinomaga o le a? O le gagana. Amen. O le, o le, o le tofi mai le Atua, po o le meaalofa mai le Alii, e iloa ai oe o le Samoa. Moni ma faamaoni. O ke amene i lau saunoaga, Pastor. Viia le Atua. Pei la o le tulaga lena ua toe avatu ai sina tala laitiiti lea e tatou te le i agai i le tatou mataupu i lenei vaega o le aso. Ia, faataua lau gagana. Amene. Po o fea lava o lo o e maimoa mai ai. Ia, o se toe fafagu foi lea mo i tatou matua, aemaise foi fanau, aemaise foi o taitai o Matagaluega, taitai o aiga, taitai o ekalesia, aemaise lava i atunuu i fafo ma atunuu e mamao, ina ia mafai pea ona faamausaliina le gagana Samoa, ia, i totonu o aiga, aemaise ia le va foi lea fealoai ma le avafatafata a matua ma fanau, ina ia mafai ona ona iloa e le isi tupulaga lea agai mai lona faasinomaga, a, Ma le meaalofa lea a le Atua lea ua aumai o le gagana. Amen. E iloa ai, o oe o le Samoa. E te iloa e leai se Samoa i so o se vaipanoa o lenei lalolagi e le mikamika ona ia o le Samoa, e le mitamita foi i lana gagana. Lau susuga le tino. Faafetai manaia tele. E pei o lea na tau i se polokalame a tatou lea na tau oo ai foi sau tala i le nofoa ananafi i le mea lea o le gagana. Usa o le taua o le mea lea o le gagana i nei atunuu ua tatou omai i ai. Ona o le atunuu nei latou te faaaogaina ia le gagana faa-Peretania. Aleluia. So la pastor foi lele mo se aoaoga lava foi lele mo au a ia. O le uiga o lau tala, ona ua ou faalogo e i ai au grandchildren laiti, la e laiti. Amen. Ae manatua, o ia, o lou atalii e nonofo ma le Samoa foi. A o le mea la ua lau tala la e le fai ai. Ou alu atu ou faalogo i tamaiti, e matua matua uma o Samoa. E le talanoa foi lele ua olu se ua faaaoga le ganu e talanoa ai i fanau. A ua alu atu la foi i se aso foi ou te alu atu e asi ma tulaga faapena. A ou faa-Samoa atu, aua ou te le ganu i se tamaitiiti aua leaga o au e le lelei sau ganu. Amen. E pei ua ganu malepe a foi ae vaeatu lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso. A ou alu atu la, ou te faa-Samoa ai foi lele pastor i fanau a lau fanau. A ou te fai atu la i tamaiti, a la ua tilotilo atu ua fesili le isi i le isi. Fai mai, o la ou te iloa la tala la e fai mai. What? O le a le mea la e fai mai ai papa? Leaga foi e le o malamalama i lau tala faa-Samoa lea e fai atu. Tusa la o i pastor foi lele, le aumai se aoaoga foi lele mo au lava ia. O fai lea i lau fanau, vaai outou, taumafai aua tou te feganui i tamaiti. Amen. A o ao le faa-Samoa, se vaai e Samoa uma oulua, ae vaai i le lua fanau e le iloa ma se tamaitiiti, afai nei o le faiga lea, e ola ae tamaiti ia, e le iloa e tagata foi o ni Samoa, aua o la e faalogo mai lava na o le ganu lava, na o le ganu lava, na o le ganu lava. O le isi ata foi lea le pastor ua tiave i ai, vaai outou, o le aoga o le aoao o le gagana Samoa i fanau, e iloa ai e tagata o tatou o Samoa, leaga o le tatou identity lea na aumai le Atua. Amen. O le gagana. A tutu faatasi le Toga ma le Samoa e tulou, e foi lele e foliga faatasi, e te le iloa po o fea le Samoa a o fea le Toga. Ia, po o le Lalotoga, po o le Niue, aemaise lava ia tagata island, e te le iloa po o fea, e faapefea nai ona tatou iloa tagata faapena, seiloga e tautala mai le tagata i lana gagana. Tagata ia e toafa e tutusa lea e tutu mai i i, ona iloa loa laia, o le Samoa la. Aisea? E iloa la i lau gagana. O le taua lena o le gagana, foi lea e tatau ia tatou matua, o se lesona mo tatou matua, o le taumafai lea e aoao ia le tatou gagana, aua ne i tulou, aua ne i pe se i tulou le tatou gagana, leaga o le tatou faasinomaga lea. O le gagana e iloa ai tatou e le isi tagata. E le iloa oe e le Toga po o Samoa po o se a, seiloga e pau atu, talofa, tofa soifua, a. Amen. Vaai, faafefea iloa? E iloa le gagana, a. So se aoaoga foi la pastor aua o lea ua manaia le mea lea ua ta, ua ta amata ai, a. O lata ita la lea tala e fai i tamaiti, ia, aemaise lava lau fanau, a. Hallelujah. Taumafai e aua tou te feganui i tou fanau. O le isi mea e aoga ai le aoao o le gagana Samoa i tamaiti, a o la i Samoa e tafafao, a, ia o le matuai fau ma soloi cousins ma aunty ma uncle la i Samoa. A, Amen. ae o atu nei la i Samoa e le iloa faa-Samoa. E le iloa pe faafefea ona communicate ma latou cousin ma latou aunty ma latou cousin la i Samoa. Aisea? O leaga foi e le iloa e tamaiti ma tagata la i Samoa feganui. Amen. A, a le o atu tamaiti na o le ganu lava. Amen. Ae a o atu la ae iloa faa-Samoa, sole. Viia le Atua. A, na o atu lava faalogo mai faa-Samoa tama ia faapea, oi, ia, tatou tatou taalo, a, tatou o i le faleoloa, tatou o i fea, a. Amene. Ua e vaai i le aoga o le o le tatou gagana pe a tatou aoao lea i i o outou alo foi ma ni a matou fanau, le taimi e o i Samoa. A, ae afai la e tatou te faatamala ona aoao a tatou fanau ma a tatou fanau i le tatou gagana, e iloa lava la pa o i Samoa. A, Amene. E fiu e ganu atu le kasa lena i Samoa e matua le malamalama lava. A, Le alii. Ae a o atu la e faalogo mai tama la i Samoa, sole, e a valaau atu, a, ka fua kau tae i le sami. Pei o le taua lena, ia ma iloa ai tatou. Amene. E tele lava mea e iloa ai tatou. E iloa i le tatou gagana, e iloa i o tatou laei, a, tatou teuga, vai a tatou, e logofia Samoa o fai lana ula pala, a, ke iloa foi le koga pe a fai lana tauvala, a, pei o mea tau lata mai na, a o le gagana e taua tele. Ia le gagana la, a, ona la o le, o le mea lea o le communication, a, ia ma, ma fafo atu o nei atunuu ua outou afifio ai ma tatou nonofo, leaga lea ua tele na o le ganu lava tamaiti i taimi uma, a, aemaise lava la pe a o i le aoga, a, a foi mai loa la i le fale, o i la e taumafai na tatou matua, a, o se lesona mo tatou uma, taumafai foi lele faa-Samoa pei tamaiti. Aua o le uiga o lau tala pastor foi lele, tai pei o lau tala lea e fai atu, a tala atu fai atu, a, sole, se la kua ki mai ka fai. A, la lau fai mai, o le, o le a le mea la Ai sa mo le masima. Le ko le ki mai se vai ai sa mo le masima. A. A, ua ko le kalagoa, a, o le a le mea la, o le a le mea la fai mai papa. A, pei la o le mea la le tu mai lou mafaufau. Ou te le fai la i tamaiti, ae ou te fai i lau fanau. Aua tou te feagamui i tou fanau. O le manaia foi o, o le, o le lua pe tolu gagana e iloa e tamaiti. Ia, o fea lava e alu i ai, a alu atu e faa-Samoa, faa-Samoa. A alu atu e ganu, ganu. A alu atu e faa-Maori pe faa-Tonga, ia, vaai le, ae taua tele le tatou gagana, leaga o le tatou faasinomaga lea. E iloa lava Samoa i lana gagana. Ae afai nei la ae lusi le gagana, mafua atu la ia tatou i lo tatou faatamala, tuu atu ia tatou fanau toe faatamala foi ma latou, a, toe o atu ia latou fanau, ia, ua le iloa loa po o ni Samoa po o ni a. Aisea? Leaga na o le ganu lava le mea la ua faaaoga e tamaiti. A, ia, a o le taua lea o le gagana, a, e, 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 o se aoaoga foi lena mo tatou uma. Amen. A, Amen. Ina ia aua ne i le iloa, a, aua ne i le iloa le tatou gagana, ia ma le tatou aganuu. A, pei o mea na, Pastor, manaia tele fesili. Ae pei se au lea tali atu puupuu e tusa ma le manaia tele lau fesili. Viia le Atua. Viia Tama, lau susuga toeaina, ona o lea ua i ai le manaoga le ua taunuu mai luga o le tatou auaunaga. Ia, manatua foi la, po o le a lava le tatou polokalame ma nisi foi o, e sau loa se manaoga, e, we have to drop everything ae fai se tatalo mo le manaoga o lo o aumai. A, ia, ae Samoa afai o e faafofoga mai, le aiga o le faatuatua, auauna a le Atua, ia, so o se tagata talitonu i le Alii, ia o le manaoga lea e aumai, ia, o le tatalo o le faamalologa mo le susuga ia Vailele, ia, mo, mo ia, ia, afai foi e faafofoga mai lenei vaega o le aso, ia, tatou tatalo faatasi mo le auauna a le Atua, ia ona toe faaauauina ai lea o le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Faafetai tele lava Tama, sii atu o matou lima ia te oe, i le faatuatua, ma le matou talitonuga atoatoa. Oe lava o fomai o fomai, Oe o le Alii o faamalologa, pea ona matou talitonu le Atua i lau upu fetalai ma i matou. Oe lava le Alii na e fetalai, o ou faalavalava matou te malolo ai, o lou suafa e faasaolotoina ai i matou Tama. Matou te lafoai atu ia te oe, lau auauna, o le uso i le talalelei, Susuga ia Vailele, Tama i lenei vaega o le aso, ia i ai le Atua o lou agalelei. Vaai atu le Atua o lou aao faamalolo ia te ia, i lona tino atoa Tama i so o se vaega le Alii, ia fetafe i ai le mana o lou toto Iesu Keriso, nei mafai le Alii ona manuia ma faaleaogaina mea uma lava le Atua i le toto o le tamai mamoe. Tama, matou te talitonu, matou te faatuatua, ua na o oe lava le Alii matou te mafaia ai mea uma. Faafetai le Atua i lau upu faamanatu mo matou, matou te iloa ai o lo o matou auauna o le Atua o faamalologa. Tama lenei vaega o le aso, afai o faalogologo mai lau auauna, ua matou tutū faatasi i lenei aso, e mafai le Alii ona pai atu le Alii lou aao ia te ia Tama. Ia, lenei tatalo, auala atu ia Iesu lo matou tupu. Amene ma amene. Praise the Lord. Ia, ia le Atua, faafetai atu i le tatou aiga. Maua foi sau taimi, ia tatalo ane mo le auauna a le Atua, ia po o le susuga foi ia Vailele, ia i le tatalo faamalolo. Lau susuga Toeaina, o le manaia ia o le upu lea sa e taua ona o lea lava tatou ta te i ai i le faamanatuina o le vaiaso o le Gagana Samoa. Ona o le upu tonu lava lea lea e i ai le autu po o le manulauti foi o lenei tausaga, le upu lea sa e taua faapea o le identity lea o so o se tagata Samoa. A, aua o le manulauti o le tatou Gagana Samoa tausaga lenei, mitamita i lau gagana, mauaa i lou faasinomaga. Proud, fai mai, be proud of your language and grounded in your identity. Le upu la lea. Lea sa taua e tamai Leatinuu. Afai o e faalogologo mai talavou, this is your identity. O lau gagana e faafeaoina oe i so o se mea e te alu ai. So be proud of yourself. Pēnā foi tatou Samoa, ia tatou mikamika o tatou o Samoa. Aisea? Leaga o le gagana lea e iloa ai oe, e iloa ai tatou o Samoa. So o se taimi e te tautala ai, iloa loa oe o le Samoa. Amen. Amen. Manaia la o le manulauti foi o lenei tausaga, mitamita i lau gagana. Vaai le gagana i mou. Vaai le gagana i Le e alu ese atu ma le aiga. O se toe faamanatu manaia tele, faafetai foi i le pulega o le komiti foi o lo o faafoefoeina ia le faamanatuina o le gagana Samoa i lea tausaga ma lea tausaga i totonu o Aotearoa nei. Leaga o tatou uma lava o Samoa. E manatua le pese foi a Gerald Gray. We are Samoa. I, se tago e usu mai pastor. E pau anga fai. People from the sun. Vai, We are Samoa. Viia le Atua. E le manaia o le ese ke lagona, ke lagona i o tino le. We can feel. Ia, le upu o le pese. Oi, o i tatou uma o Samoa. Tatou te mikamika la i lea, i tatou gagana. Amen. Pei la le upu lea sa taua e tamai a Leatinuu, o le mea lea e iloa ai oe. This is your identity. Pei This is the only. Ia, mai la le manulauti, mauaa i lou faasinomaga. O le a le faasinomaga? Lea, le gagana. Pau lava lea o le mea e iloa ai oe, vai foi la i totonu o fale faigaluega, a ona manaomia se translator. E sue atu lava se Samoa ona o tatou tagata Samoa foi lea e manaomia se isi e faamalamalamaina ia vaega o galuega ma tulaga i galuega. E vaai lea i le taua tele. Aisea? Leaga o le meaalofa na aumai e le Atua. Amen. Amen. So taofi mau. Mitamita i lau gagana, mauaa i lau faasinomaga. Leaga o le mea lea e faafeaoina ai tatou i so o se mea lava, so o se vaipanoa o lenei lalolagi e ke agai ai, e muamua iloa oe i lau gagana. Pei o le tulaga lena Leatinuu o koe fia soso atu ai, ona o le upu lea sa e taua, e faigofie foi ona malamalama i le fanau. This is your identity, so be proud of your language. Amen. And be grounded by your identity. Vai le manaia, sau faa-Samoa, koe lako ma le faa-Peretania, ina ia mafai ona kilia lelei tatou fanau. Aua o le mea lea le taua e le susuga ia Leatinuu, ia lelei ni tatou pasiga atuga le fua i lalo o le isi tupulaga lea e agai mai. Aua ne i uma atu lava tatou ma maua atu ai lava le gagana. A ia lelei ona tatou faafoefoeina ma faafailele lelei a tatou fanau. O se avanoa lelei le avanoa lea e maua i totonu o aiga, a. O le isi avanoa lelei o totonu o le ekalesia. A, fai foi e faalogologo mai foi ia aoga Aso Sa. ia faaaoga le gagana Samoa i le isi taimi. O le isi avanoa lelei lea e faapena ona tapena ai tatou fanau, e le gata ia maai le faalogo, a ia iloa tautala. Sili lea ona taua, ia iloa tautala. Leaga o le o le identity lea pei ona e taua a, tusa o le mea lea e iloa ai oe, o lau gagana. So ia e mikamika lea i lau gagana leaga o le meaalofa na aumai e le Atua. It's better to learn Ioe. and keep it. Ioe, o le tatou lea faasinomaga mai le Alii, tatou te mikamika ai. Afai la, na faatoa leaga ia Samoa pei e le fia Samoa i isi taimi ia. E sao a. Ia e le, e le tusi foi le lima o le auaunaga ma ia o le faamanatu mo tatou uma lava. Aua ne i galo ia te oe lou faasinomaga pe, pe na e fanau se i tulou i, i atunuu i fafo, e iloa lava oe o le Samoa ina ua e tautala. A. Amen. Pei ona faasoa atu le tatou auaunaga, o lou lea tamaliiaga, o lau gagana. A poto foi la le tamaitiiti e tautala e le gata i tautala i aso uma ma, ma le gagana i aso uma, ae toe poto e tautala i le gagana faa-Samoa. Glory. Oka se aulelei. A. Hallelujah. E viia le Atua, e maua, e fesili tagata, o se atalii o ai, a, o se tama ai, o fea se nuu e sau ai. O i ngā, Pastor, o lave kana, o i ngā e tau atu ai le tiute o mātua le fai. Amene, ia. O i ngā e, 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 lo, e tau atu ai isi tagata, a, o le, le tiute o tātou mātua le fai, a, Ia le. te, e amata totonu o le aiga se i tulou, a. Ia ua e, e, e tele lava matua pei ua, ua avea foi le, le, le tatou nofo i lenei atunuu, a, pei o lea ua tatou taumafai foi lele e imitate le lifestyle o Niu Sila, a. A lea la a tatou faagalogalo le, le tatou gagana, a. Amene. Pei ua a sau le tamaitiiti foi lele ganu mai, a, ia taumafai lava foi lea o le matua se i tulou, a, e tau ganuganu atu foi ma ia ia, pei e taumafai foi lele e aoao ai lana ganu, a. Ia a lea pei o lea la ua, ua faatamala loa i i, a. Amene. O lea la ua, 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 ua tuu loa i i ua faatamala i, i, i le tiute lea e tatau ona fai, a. O le tamaitiiti ia la e alu i le aoga e, e lelei lava lana ganu e faasolosolo ai i ona matua. A o i, o totonu lava o le aiga e amata atu ai. Hallelujah. E faa-Samoa, ia, alu atu e ki mai ni tavai i si au atalii foi, a, sau fai mai se kaki, sau e aumai le mea lea, a, e faifai lava, faalogo faalogo lava le tamaitiiti malamalama loa i le gagana, a, ae faapea foi lele o la e alu tamaiti faalogo i le Igilisi ma le ganu i faleaoga ae sau i i ganuganu mai ae pei ua toe fia aoao atu ai lata ganu, a. Ia. Tailo i ai po o le a sou e silafia o au ia e pei e o i e o, o, o lea ua ka faatamala i i Ia. i le tatou gagana. A, ae silasila foi i nei vaitaimi i suega o galuega foi i totonu o Niu Sila, manaomia le, le tatou gagana i tele o, foi o isi galuega. A, o le ituaiga tamaitiiti foi lele e alu atu foi lele e lelei le ganu, ae te i ua fai atu i ai e foi lele ia le pule po o le kamupani e fia faalogo pe lelei lana lana tautala i le gagana Samoa. Amene. Ae tautala atu, o le matuai fluent lava le faa-Samoa. Faapea loa le kamupani, o le tagata tonu lava lena lea tatou te manao ai. Ia. Leaga e i ai ia tagata Samoa la e omai tai pei o tagata matutua. O le tama la lea e mafai ona tautala faa-Peretania, e mafai ona tatala e communicate ma, ma matua foi ia ma tatou nei e vaivai e le iloa se mea. Pei o le, o le taua, tasi lena taua o le tatou gagana, e aua ne i o tatou faamamulua tatou measina. Amen. O le measina mo le tatou faasinomaga le tatou gagana. Ia aua ne i, tulou, aua ne i make le tatou gagana i le mea lea ua tatou omai i nei atunuu o tou afifio ai, ia ma aumau ai foi maua. Ia uma atu tatou, ia a la e ola ae a foi ia outou alo ma tatou fanau, ia a la e fluent lava le latou tautala i le tatou gagana, ia atoa ma le ma le Igilisi, aua o le Igilisi ia o le mea e fai i taimi uma i le aoga. Ia ae pei lava o le fale, ia o i e amata atu ai. Lua, pei o le mea lea na saunoa atu ai Pastor, tasi lea mea foi e e e a foi lele e aoaoina ai le tatou gagana, ia o totonu o Ekalesia, a, Ekalesia Samoa, a, ia e amata mai lava la foi i vasega aoga Aso Sa i vasega laiti, a, faalogo a foi lele i tagata la e faiaoga Aso Sa, ia, na ua lelei lau Igilisi, ia ua iloa foi e tamaiti la e o i le aoga, a, ia e tatou taumafai pea, ia, ia run pea ia mea faapea i tatou gagana, ina ia, ia faasoa tuputupu ae foi outou alo ma tatou fanau, o matuai lelei lava le latou faa-Samoa. Ia pei se o lea toe faaopoopo atu pasa manaia tele i le mea lea ua taamata ai, a, viia le Atua. O le isi avanoa lelei lea ua fesoasoani mai foi le Alii i lenei vaega o le aso lea Tinuu, o tulaga lea i totonu o falefaigaluega po o aoga. Manatua foi la, aemaise lava le mamalu o si o tatou atunuu, oe lea le tagata faigaluega, a, afai o lo o e mauaina mai le tatou auaunaga i lenei aso, tele o falefaigaluega, o aoga, le latou te faamanatuina le gagana Samoa lea i le vaiaso lenei. Te vaai e fai tapenaga, a, e matuai fai lelei, o se avanoa lelei foi la lea mo oe le tagata faigaluega. Afai o le a se mea ua tuu atu ia oe e te tapena, matua aua e te faatamala. Matuai tapena lelei le mea na ua avatu ia te, afai o se lauga faa-Samoa, ou, ou faiva, a, manuia ou faiva, matuai tapena, aua e te faatamala leaga lea la amatamata uma isi atunuu ma isi tagata o le o aoga po o totonu o falefaigaluega, matuai tapena lelei. Aisea? Ina ia momoli atu ai le, le taua o le tatou gagana, le, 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 le oa, a, le oa o le tatou gagana, e malamalama ai foi latou. O le o sini lava ia ma le faamanatu ma le faamalosi atu foi a le tatou auaunaga, o le tapena lelei. Amen. Aua i ke faatamala i le avanoa pe a e maua se avanoa. Fai o le lauga, fai o le folafola ava, o a ni tapenaga uma e fai, e oo i le teuga o le falefaigaluega. Fai atu matuai fai ia tuu i ai le 100%. Pei la o le, o le isi lea mea manaia lea ua toe manatua atu Leatinuu, pei o le upu foi lea a tatou Samoa e le o le fale a o le anofale. O le fesili, o a mea ia i totonu o le, o le fale? O a mea ia e tau o le anofale? Ia a tuu i se gagana lata mai, o tagata. A, ia, mo i latou uma lava o lo o faapena foi ona mulimulitai i le polokalame a le Susuga i le Faafeagaiga ia Rolani lea e i ai lana mataupu faasolo lea o le anofale o le Malo o le Atua. A, o le fesili, o a la mea ia e faaaoga i totonu o le, o le fale? O le gagana. O a ia taiala ma mea e faaaoga ai? Pei o le upu lea o le faamolemole. A, faafetai. O mea uma lava ia, tatou te aoao ai tatou fanau. Amen. E ese foi le, le manuia o lou loto ma le faagaeetia o lou tagata, ae faalogo atu i lau fanau, le, le ola i mea ia. Mea ia e aoao atu ai latou. Ua latou iloa. Ioe. Ma malamalama ai. Ma malamalama ai, a. So matuai tapena lelei lou, lou maota ma lou laoa talanoa lava i totonu o le aiga. O lau fanau, a, o mea ia i totonu o le fale. O oe, se i tulou, ma i tatou uma ma tatou fanau, e tapena la i le gagana lea. Le anofale, a, e le o le fale, a o le anofale. Pei o le isi lena mea Leatinuu ua ou toe fia faasoa atu ai, ona o le avanoa. Faafetai i le Atua, lea, lea la na te ia faatupuina mea lelei taitai o nei atunuu tatou te i ai. Ia ou te le iloa i nisi atunuu po o latou faamanatuina, ae faafetai i le Atua o lea e maua e tatou le avanoa e faamanatu ai. Pei la o le tulaga lena, afai la lea e te tapena e faamanatu le gagana Samoa i totonu o lou falefaigaluega, go for it, ou mama na, matuai, lea ua avatu le faamanuiaga i le tatou polokalame. Alo i ou faiva. Ia matuai fai se mea sili e viia ai le Atua, ma iloa ai o oe o le Samoa, o tatou o Samoa, tatou te a, fai mai lava le tatou manulautia o le tausaga lenei, tatou te mikamika i le tatou gagana, a, ma ia tatou mauaa i le tatou faasinomaga. Pei o le isi lena vaega ua ou toe fia vaai atu ai Leatinuu ae ta te le i agai i le ta mataupu i lenei vaega o le aso. Manaia tele le mea lea ua ta talatalanoa ai foi lele a. O le, o le, o le tatou gagana, na te momolia le tatou aganuu. A, e le faapea foi lele e alu na le aganuu e le alu ai ma le gagana. Leai, o le gagana la e o faatasi ai ma le tatou aganuu. Tai pei foi o le mea lea e saunoa foi i ai ia Pastor, a, afai o lea la e tu te laina, Ia o lea la e tautala, o le tasi lena ata o le tatou aganuu, o le aganuu faa-Samoa e faapea, a, o le matai e tu tootoo, a, e lauga, a, ia lea ua tatou masani uma i na mea, a, ia a tu mai foi la se isi i le isi itu e tali mai, e tali mai foi i le tatou gagana. A, o le a le mea lea ua fai i, o le tatou aganuu, a, ia o le tatou aganuu e lea ua aoaoina ai foi tatou, ia tai pei o le mea o le faaaloalo, a, o le avafatafata, a, o a mea, o ata uma na lea e momoli e le gagana le tatou aganuu lea. A vaai foi la isi atunuu ma isi tagata, ona latou malamalama lea mai loa, o e manaia le faiga o le aganuu faa-Samoa. A, o la e vaai atu e fou foi i vaai i tagata. A, aua e tailo isi atunuu o le Pasefika pe latou te faia lena mea o le tutootoo pei o Samoa. Amene. Aiga o Samoa o le atunuu o le Pasefika e, a, latou te faaaoga le tootoo mea faapena. Amen. A tu lauga ia tu tootoo. Ia le. O it's a part of our culture. A, yeah. O le momoli atu e foi lele faaleo atu e le tatou gagana. A, ia le foi lele o le fuaga o Toga. O a mea, o le a le mea le muamua, e muamua le tatou gagana. A, ia fua atu Toga, o a mea uma. A, ia o le lafo, o le a, a, Amen. Mea uma faapena, ia o le teutusi, o le a, a, ia o le palapala malo, o lea ua avatu e fesoasoani aua le aso. E pei e faapena. O lea la e faaleo le tatou gagana, ia le tatou aganuu. O leaga e le tautala le tatou aganuu, tulou, e tautala ia i o outou fofoga ma o tatou gutu i le tatou gagana, ia ona fai atu ai lea o faaaloaloga ia ma mea uma faapena. Ia si au lea koe fesoasoani atu Pastor, ese ma le manaia o le Ia le Atua. Talanoa i le gagana ma le tatou aganuu. Ia le Atua. O le isi lea mea lea e faamanatu mai e tina ia Galu. Manaia foi faamanatu o le tiga. Manatua o mea uma lava ia lea e iloa ai tatou. O le mea lea e faamanatu mai e le tiga, le igoa la o luga o le tapenaga lea ua tai ai. E le o le faamanatu o le gagana Samoa. Faapea la o le a se kuka lea o le a tuu mai ia te oe e te tapenaina, ae le o lou alu atu ma le plate a le Saina foi lele. Ia, ia. Aua o lea e fai mai Galu, a fai mai o le paa, le uiga o le paa Samoa e le o se paa palagi a. Ia, manaia, a, ia. Uiga, fai lelei sau umu, fai lelei sau tapenaga, o le a se kuka Samoa ua aumai e le Tatou foi ia i mea masani na, a, o mea taumafa foi lele, tulou, a, lea e kuka foi e faa-Samoa, mea faapena, a, ae pei o le umuluau, a, manaia tele le fesoasoani a le faletua. O tina ia Galo le mafuta mai Wiri, ia. Tele au sulu e maua ai figota pe upu ko ia, a. O le taitai foi lea a le tatou sega ai mainu, o le captain lea o le tatou sega ai mainu, tina ia Galo. E le misi lava le tina i luga o le tatou polokalame. Faafetai foi le mafuta mai lenei vaega o le aso. Ae o le sili ona taua, o le tatou loto faafetai. Ae pei la o le tatou pese lea tatou te faalogologo atu ai i lenei taimi, ia foi lava le viiga iā Iesu, aisea, ona ua malie o tatou loto. Ia, i le tapenaga foi o tatou, faafetai i le Atua, o tatou o Samoa, tatou te mikamika, o tatou o Samoa. Ia, Samoa le atunuu pele. We are Samoa. We are Samoa. Ia, lea la vavae foi, uma loa le pese lea, ia tatou omai loa, faaauau loa laia o le tatou mataupu nei vaega o le aso. Pese mai ai, tatou faafetai ai iā Iesu, ona o lona faasinomaga mo i tatou, ma le meaalofa ua aumai, o le tatou gagana, tatou te mitamita ai. Ia i se ua vaivai. Faafetai Iesu e i lau pule lea ua tatou tetele. I lou alofa lea ua ou sapai ai nei, Fatua eleele. ma faamanuina. Hallelujah. Ia le Atua, malo lava le onosai mai lenei vaega o le aso i le tatou polokalame. Ia, ae o le a tuuina atu loa i le susuga ia Leatinuu, ia aua le sosooina o le tatou polokalame. E pei ona manatua o le vaega lona lua lenei o le tatou mataupu mataala i aoaoga sese. Lea la ua tatou i ai i le fuaiupu e 6 agai 16, ia i le vaega lua o le tatou autu lea o le mataala i aoaoga sese. Ia, fesoasoani mai le Alii, faamanuia foi le Atua i lau faafofoga i lenei vaega o le aso. Ia, viia le Atua. Ia, o le a tatou ua loa i le tatou mataupu. Ia, na ua uma ona faailoa atu e le susuga i le faifeau tatou tala na ua i luga o le screen, ia ma le tusi. Ia, o le faalua lea ona ma faasoa atu i le tusi lea. O le tusi e na o le 25 verses. O le tusi lea a Iuta, a lea ua ma taumafai foi lele ia lava se taimi e tau faamatalatala atu ai foi se mea, ia ua faailoa mai e le Atua ia maua. Atonu foi e le o ia maua se atoatoa. Amen. Ia, o le a se mea ua faailoa mai e le Agaga Paia o le Atua ia maua, ia ma te tufa atu ai ia foi le au kerisiano ma le au faatuatua, ia ma le tino keriso nei foi itula o le aso. Lea ua uma ona ma faamatala atu ia Iuta lea o le half brother o Iesu. Ia o le tusi e le iloa po o fea mea, e le o taua mai po o fea mea na ave e Iuta le tusi. Ae pau lava le mea e le mautinoa lelei, o le tusi lea na ave e le au kerisiano, o le au faatuatua, ia ma le isi tatou faalupega tele lava lea e tumu ai le tusi nei, lea fai mai o le au pele. Tasi na upu, tasi na faalupega o le au faatuatua, le au pele. Ae manaia ia o na upu, pe a foi lele tatou share ia ma e faia foi le aulotu ma le auuso. Amen. Ia o lea la la ma fai atua, faitau atua nai fuaiupu ia, ia ona faasolosolo atu ai lea o le ma faasoa i lenei itula o le aso. Lea la la amata mai le fuaiupu e 6, ia ae faagata mai le fuaiupu e 8. Ia afai ua maua pasta ia tafatau faatasi ai, ia o agelu foi o e na le taofi i lo latou mamalu, a ua tuua e i latou le mea sa latou nofo ai, ua taofia e ia i noanoataga le faavavau i lalo o le pogisa, seia oo i le faamasinoga i le aso tele, e pei o Sotoma ma Komoro ma ai sa vagavagai ai, ua faitaaga pei o i latou, ma mulimuli atu i nisi tino, o lea ua tuu mai ai i latou e fai ma faailoga, ua faasalaina i latou i le afi e faavavau. E faapea foi lava o ia tagata moemiti, latou te faaleaga le tino, ma latou tauvaa i alii, ma upu leaga i e ua mamalu. Ia, o lea la, Amen. O tatou vaavaai le tala, toe fia foi laitiiti ai i luga e foi lele e aumai le fuaiupu le 5 lea na ma faagata ai maua i le vaiaso na tea nei. E toe tau connect atu ai fuaiupu lea, e 6, 7, 8 lea na ma faitau atu. Ia, a o faasolo mai ai i lalo seia oo i le fuaiupu lena e 10, ia o lea e faamatalatala uma atu ai pei o lea e mention uma i uta ia ituaiga tagata ia. So a tatou tilotilo la i ai i le fuaiupu le e i ai le upu manaia lea e tau e le foi lele le aposetolo faapea, i le fuaiupu lena e 5, ou te fia faamanatu atu foi ia te outou. Vaai, o le a le uiga o le mea lea e taumafai ai le aposetolo, o lea e faamanatu mai ia ai, o lea e faamanatu mai le aupele. O lea e toe faamanatu mai ia tatou, le Ekalesia a Keriso ma le au faatuatua ma le au kerisiano. Lea ua toe faamanatu mai ai, o le mea muamua lea e faamanatu mai i le fuaiupu lea e 5, Lea ua toe fo'i lava ia le aposetolo i tua e faamanatu mai le omaiga o le nuu. Aleluia. A, lea na ma faasoa atu i le vaiaso, a, o le a foi le aso ni ta faasoa ai? Aso Lua. Aso Lua, a. Amen. Vaai lea ua toe fo'i lava ia, ia, ia Iuta i tua amata mai i le taimi na omai ai le nuu mai foi lea Aikupito, a, lea na faaolaina, fai mai na faaolaina uma. E leai ma se Isaraelu ua faapea na, na, na oti pe, a, Amen. Na faaolaina uma, a. Lea fai mai ia tagata pe a ma le 6 miliona tagata e lea na omai. Leai ma se Isaraelu, e le gata foi lea na faaolaina uma, ae leai ma se tagata faapea na ma'i pe, a, ua ola maloloina uma tagata lea na omai mai o. Ae a lea fai mai, fai mai ia, na fago uma i le, i fea, i le vao. A, lea la e fa, o tagata muamua la na, a o tagata lona lua lea la lea ua fai mai ai le fuaiupu e ono, o lea fai mai o a, o a ituaiga tagata ia. Fai mai o, a, o lea la ua oo i agelu. A, o lea ua oo i agelu. Ua vaai i le mea lea e faatusatusa mai e, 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 e foi lele e, e Iuta i i, o le o tagata, a lea fai mai e oo i agelu. O agelu sa i fea? Agelu sa i le lagi. Ia. A, Amen. O fea le mea lea ua i ai? Fai mai o lea ua loka i fea? O lea ua loka, ua vai fala i ai i le fuaiupu. A, o lona uiga e atagia mai e i, a, e, e, e le o na o le nuu, ae atoa foi ma, ma agelu. A, o i tatou te iloa ai, e leai ma se isi e mafai ona sola i luma o le Atua. Aleluia. A, e leai ma se isi e mafai ona sola i luma o le Atua. O i e tatou te iloa ai ma faamaonia ai foi lele i lo outou soifua ia ma so maua foi oe, e leai ma se isi o tatou e mafai ona sola i luma o le Atua. A, e vai agelu, se i faitau atu fuaiupu lea, fai mai, O agelu foi o e na lē taofi i lo latou mamalu, a ua tuua e i latou le mea sa latou nofo ai. Ua taofia e ia i noanoataga e faavau i lalo o le pogisa seia oo i le faamasinoga o le aso tele. Pastor, fai ana e sue ai fua le faaaliga e 20. O vaai la i ai. Amen. O, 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 o ai ia, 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 ia agelu ia? O lea na taitai mai e le isi agelu lea na, a, o ai, o Lusifelo. Tolu lava agelu lea manino lelei o latou igoa i totonu o le Afioga Paia a le Atua. O Mikaele, o Kapilielu, ia ma Lusifelo la. O Lusifelo, o ia sa taitai i le a? Sa taitai i viiga i le lagi. A, e le gata o lena, a sa tu i le mamalu o le Atua. O ia sa na ia leoleoa ia le mamalu o le Atua i le lagi. Amene. Ae peitai ua tele le faamaualuga, a, mea la lea e le na tau ai le taua lea i le, i le faaaliga lea, faiaiga loa, lafo ifo loa i lalo, a, i le lalolagi lenei, a, lea e maua i le faaaliga lea, ae, ae le isi faitau atu le mau lea, a, leaga lea fai mai o agelu, a, ia o Lusifelu, a, ua e maua pastor faamolemole. O le, o le fuaiupu e 10, pe a manaia foi le, manaia foi pe a faitau mai foi fuaiupu e 8, a. Amen. E alo atu foi o ia e faasese i nuu o itu e fa o le lalolagi. Ia, O Koku ma Makoku, e faapotopoto ia te i latou i le taua. Glory. Ua pei o le oneone o le sami i latou ona toatele. Amen. Ua o ae foi i latou i le mafolafola o le lalolagi. Glory. Ua latou siomia foi le togalauapi a le Au Paia ma le aai ua faapelepeleina. Glory. Ona alu ifo lea o le afi mai le Atua i le lagi, ua susunu ai ia te i latou. O le tiapolo foi o le na faasese ia te i latou, ua lafoina o ia i le lepa afi ma le teio, o i ai le manu feai ma le perofeta pepelu, e puapuagaina ai i latou i le ao ma le po e faavavau, faavavau lava. Amene. O lea la, a, agelu la ia lea e mention mai e Iuta i i. A, o latou ia lea na lafo ifo i lalo, vai e oo i agelu. A, aisea? Leaga o le aualii ia lea na taumafai Lusifelo foi lele ua, to be like God. A, Ua magao e sosopo atu i luga o le Atua Paia. A, o le mafuaaga lena lea na tau ai le taua lea. A, lea la ua, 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 ua lafo ifo ai loa le i lalo o le lalolagi. A, ia le, lea la e faamatala mai ai ia le, ia, ia le tusi lea o, o le, o le faaaliga lea e 20. Ia, lea la e mention mai e Iuta i. A, Amen. Lea ua mention mai e Iuta, le isi, le isi group lea. Ia le. A, kusa o le group muamua le, le tautala i ai le, ia le apostolo, o, o Isaraelu. O le nuu ua filifilia o le Atua. See? A, so o, o se aoaoga ma se lapataiga. A, pei ona fa, fai mai le, ia le fuaiupu lea e 5, ou te faamanatu atu iā outou. A, Isaraelu le mea na aumai e Aikupito na faaolaina e le Atua, ae mulimuli ane ua ua faaumatia e le Atua, mafua mai se a? Ona ua leai se faatuatua. Amene. A o lea la le group lona lua lea ua fai mai i, lea la ua tautala mai i agelu. Ia le Alii. Oi vai e oo i agelu e, a. Amene. Lea ua faa tusa o ni upu foi lele e warn ai ai le aupele. A, vai e lea ua, ua, ua faamatala mai ua oo i agelu. A, Amen. O le a le mea na oo i agelu ia, lea ua lafo ifo i lalo, o fea lea ua loka i lalo o le mea pogisa. Seia oo i le aso, a, Amen. o le faamasinoga, a, o le aso tele o le Atua. A, so a tatou nofo la ma tatou mafaufau i, o le a se aoaoga mo tatou, le au kerisiano ma le au pele ma le au faatuatua, a, ia tatou aware la i le, i le, i le, le soifuaga lea ua tatou ola ai, ma le mea lea tatou te faatuatua i, taofi pea lo tatou faatuatua, a, ma le mea ua tatou talitonu i ai. Amene. A, ua tatou talitonu i le tatou Alii o Iesu Keriso, taofi pea la. A, aua le faamamulua. Ia A, aua a faamamulu loa, o lona uiga, o le tele ia o le afaina o tatou, pei o le mea lea na oo i le nuu, ea, ma faaumatia i le vao, a o le a le mea lea ua oo i agelu, o lea ua loka i lalo o se, a, oi vaai ai. So, o lea e momoli mai ai ia se aoaoga mo tatou, ia ma se warning. Amen. A, mo tatou kerisiano i le, i le augatupulaga lea ua tatou i ai. A, Amen. Ia, a vaavaai la i le isi fuaiupu na e, a, fuaiupu e 7, a, Pastor. Ia. E pei o Sotoma ma Komoro. Hallelujah. Ma aai sa vagavagai ai, ua faitaaga pei o i latou, ma mulimuli atu i nisi tino, o lea ua tuu mai ai tatou e fai ma faailoga, ua faasalaina i latou i le afi e faavavau. Hallelujah. O le a le mea lea le manao ai ia, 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 ia le aposetolo i, o lea ua oo ia ai, o lea ua toe oo mai ia, ia Sotoma ma Komoro. Yeah. O le tala ua e silafia ma e faalogo soo i ai le mea na oo ia Sotoma ma Komoro. O le a le mea na oo i ai? Na o le toatolu lava ia, ia tagata na faasaoina mai Sotoma ma Komoro, a o le nuu uma na mu uma i le afi. A o le a le mea, le fasi faitau le upu lea i pei ou te fia faataua le upu lea fai mai i, e fai ma a? Fai ma faailoga. Viia le Alii. A, o le upu lena lea e i ai i, fai mai, e fai, o le fuaiupu 7, a, fai mai, o lea ua tuu mai ai i latou e fai ma faailoga, ua faasalaina i latou i le afi e faavavau. Praise the Lord. O ai latou lea na faasala i i? O Sotoma ma Komoro. A, vaai lea o le, o le isi group lea. Lea ua, ua, ua alu ai tua ia le, ia le aposetolo aumai le mea lea na tupu ia Sotoma ma Komoro. A aumai e a? E aumai ina ia, a, foi lea o se warning mo tatou. A, ia, ia aua ne i a, aua ne i faasalaina tatou i le afi po o le mea lea na oo i le nuu lea. A, aua ne i tatou o, aua ne i pei tatou o Sotoma ma Komoro. A, pei o le agaga tonu lava lea o le aposetolo, o lea ona ia tusia mai ai mea uma ia. A, o le nuu, o agelu, lea ua oo mai ia Sotoma ma Komoro. Hallelujah. A, tolu vaega ia po o tolu groups ia ua, ua oko mai e, e le aposetolo ia, e foi lele e aumai ai as a warning for all of us. Amen. A, tatou le au faatuatua ma le au kerisiano. E i faitau atu lava le mau lea pastor. O le Kenese 19, faamolemole, le fuaipula e 24 faamolemole. Hallelujah. Tau 24. Ia. Praise the E manaia foi pe a faitau amata mai luga po o le 2, 3, a. Ia le Alii. Ia. Ia. Ua alu ae le la i luga o le lalolagi ina ua oo Lota i Soara, ona faa totō faaua ifo lea i Ieova i Sotoma ma Komoro, o le teiō ma le afi mai ia Ieova mai le lagi. Ia, vaai la i ai. O lea, o lea ua aumai foi ia, ia le group lea. O lea ua aumai Lota ma, ma lona aiga as a warning. Mo tatou, mo le aupele. Mo le Ekalesia ma le tino o Keriso ma le au faatuatua. Afai foi la oe e maimoa mai i lenei aso, ia o le manaia ia o mea ia ua okooko mai e le aposetolo, e aumai foi lele pei o se aka, ia mo le aupele, ina ia, ina ia tatou aware i mea ia na tupu i group ia e tolu, o le nuu na uma le vao. E leai ma se isi tagata matua na na ulu i le promised land, tagata matutua uma lava lea na omai i o. Pau lava tagata matutua na ulu i o, na o Iosua o Kalepo, ia ma Iosua o le faitaulaga. Amen. Ia, ia ma le tupulaga lea e 20 agai i lalo. Ia le alii. A o se upu sikoiga faalogita foi lele, e leai. Leaga taliaga kona i o ia ma keu ai o, a, i le, i le kuafa o le vao, a. Praise the Lord. Ia, o, o le isi la vaega la lea, tatou vaavaai foi loa i lalo i le isi fuaiupu lea i lalo fuaiupu e 8, a. Amen. O lea la fai mai, a o Mekaeli o le agelu sili, ina ua ia finau ma le tiapolo, na ia finau i le tino o Mose, ua na le faamalosi ona lafo atu o se upu leaga e faasala ia te ia, a ua na faapea atu, Ia aoai le Alii ia te oe. A, a o ia tagata, latou te upu leaga i mea latou te le iloa, o mea foi, O mea foi e iloa fua e i latou e pei o mea ola e leai se mafaufau, latou te faaleaga ia te i latou i ia lava mea. Sole, e matautia ituaiga tagata ia. A. Aleluia. A tatou tilotilo i le agelu, a, o se ata o le agelu ia, po o se ata o tatou. A, so e le tatau la ona tatou finau i ituaiga tagata ia. Vaai le agelu lea na, a. E leai ma se upu a le agelu pe na tago fetuu ia ia Satani i le taimi lea na finau ai i le tino o Mose. Ia I luga i le mauga o Nepo. Aleluia. Pau lava le upu a le agelu ua fai, ia aoai atu le Atua ia oe. A. Ia aua e te fifinau i le tiapolo. A. Te ua e fai atu i le tiapolo, aumai tiapolo. O ke iloa ia Iesu, o ke iloa Paulo, a o ai la oe? A. Ke ua, ke ua fai atu tiapolo, faapea mai le tiapolo, la afu loa la ma oe. Ua mai mai tiapolo ma kua le ia se mea o ia ia. Ia, pei, a, o se aoaoga, tasi lea aoaoga mo tatou, mo le aupele. Aua ne i tatou finau atu i tagata ia. Amene. E vai le upu lea fai e le agelu, a le agelu sili. Ia le. O ai o Mikaele. A. Lea fai mai e ia aoai atu ia, a. Ia aoai atu le alii ia te oe. O lona uiga, e tatou te le finau i, a. O la e soifua le Atua na te tauia la le aualii ia. E le o tatou e faia le tauia o tagata faapea. O tagata ia lea ua o nei tatou. A, ae te i ua oso mai le fuaiupu lea, lea ua oso mai ia i le agelu sili. Ia. Ia, so e, o tatou ia, ia humble ourselves. A. Ia le Atua. Ia pe na o le pau lea o le upu ka tatou te fai atu ia aoai le, a, atu le alii ia oe ia mo ka alu lava. Aua ta te tu mai fua e o le mea na e tupu ai le misa ma le, a, ma le kuli o le sao. Ke ua e alu ae lau musa le muka e fia atua kele, a. Just ignore what they say, a. And move on. Aua tatou te amanaia fua. Tatou lea ua aoaoina i le upu a le Atua. I le mea lea o le loto maualalo, faagalo, ia ma alu pea i luma. A, aua koe kepa i tua aua e ke kepa loa i tua pei lava oe o le ava loka. Ia sa oe loa kala toeaina e te patu loa i tua ae le iloa loa ma se mea. Ia, viia le Atua, se ua faifekau atu lava i lalo mea lea pasa. Manaia, viia le Atua. Ia, ua tuu atu ai loa la ia lau susuga ua le. Ia, a ai la ia, e, o, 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 o tama ia, sole, o le matua ula vavale lava o tagata. E mafai ona e fetau mai le lua o le Peteru lona mataupu e lua, Pastor. Lua Peteru lona mataupu e lua, fuaiupu e 10 agai 12. A. Ia. Ia, viia le Atua, e, e malie tele tama ia. Sole. Fuaiupu e 2 Peteru mataupu e 2, ia manaia pe a faitau mai le fuaiupu e 10 agai i lalo, fuaiupu e 12. Ia, ia le alii. Ia. Ae sili lava i latou e mulimuli atu i la le tino i le tuuinanau i le fia ulavale. Ma latou ta'u faatauvaa i alii. Ia, vai. Ua faamalosi, Ia. ua finau vale, Ia. ma ua le fefe ona upu leaga i e ua mamalu. Glory, hallelujah. A o agelu e sili ona malosi ma le mana. Ia. E le molimau lava se upu leaga e faasala ai ia te i latou i luma o le Alii. Glory, hallelujah. A o i latou nei, faapei o mea ola e tutupu ma le lē o i ai se mafaufau. Na faia ina ia puea ma fasimatea, latou te faifai i mea latou te le iloa, e fano lava i latou i lo latou lava leaga. Vaai la i le manino. Ah, lea foi la ua toe mention mai i ina lea. Le tala a le faiaoga, very clear. Na foi la ua toe mention mai i ina le agelu sili. Ia. Ah, pei o le o le o le fasi faitau lea i le fuaiupu lea e 8 ea lea na. Lea o le agelu sili. O na foi mention mai e Peteru i ina. A ngā la e tau mai ngā tama ngā fa mai ea. O le o le latou amio ngā, a, o le finau vale. A, o le le ava foi le i tagata mamalu ma tagata, a, o le matua matautia o tagata ia. A, Amen. Tagata ia e warn mai ai tatou e pe fetau i uta. A, Hallelujah. Aualii ia foi le o faiaoga sese. Ia ma latou talitonuga sese. Ia. A le faauma i lalo o le fuaiupu fai mai a, e pei o a? E pei o manu. Ia le. E pei o Glory, hallelujah. E pei o manu tama ia, tulou. E pei o ni taifau se i avatu lau faafogafoga Samoa i lenei itula o le, e pei o ni maile se i tulou. Aua o upu na e tatou te avea i ai i tama ia. A tau loa le manu e leai se mafaufau, ia e pei lava o le taifau se i tulou. A, tama foi lele la e fealualuai solo i le auala, a, sogisogi solo ai ma sue se fasi meaai o taatia i le auala. Oi vaai e. E vaai atu o la e sau kiu o taavale a o la e kolosi ai le isi pito e faaleaga o Amen. E faapena uma lava tagata ia le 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 ua warn mai tatou e le aposetolo. A, i lana tusi lea. Ia A, o le isi mea manaia pastor lea na ou tau i ai i. E le i luga i o le mea lea fai mai ua o le o le o le faaleaga i le tino. A, toe tilotilo lava i le fuaiupu lea. Ia, na i le fuaiupu e 8, a, e faapea foi lava o ia tagata moemiti latou te faaleaga le tino, sole, matautia le mea lea. O le a le uiga o le mea lea? O le faaleaga o le tino. A, faafefea ona faaleaga le tino? Faaleaga foi lele i fafo. A, a tau le faaleaga, e le gata la o fafo, a o totonu. A, sue ane lava i le, i le Levitiko 19, Pastor. Amen. Se i tatou vaavaai la i le mea lea fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, fai mai ua latou faaleaga. A, Ia. Ua latou faale, a, ia. Pei o le mea lena lea ua faaleaga le tino. O Levitiko la e 19, fuaiupu la e 28, Pastor, pe mafai ona e faitaua mai, a, Ia le. afai ua e maua. Aua tou te saia outou tino ona o le uoti. Aua foi ne i tā tatau ia te outou, o a'u o Ieova. Vaai la i le manino o le mea lea. A, faaleaga le tino. A, Samoa ma lau faafogafoga ma lau maimoa i lenei aso i le faasoaina o le upu a le Atua. O le manaia ia o upu ia. A, o lea tatou talatalanoa nei i le tatou gagana ma le tatou aganuu. E i ai le mea o lea e pei e faaletonu nei i le tatou aganuu, o le mea lea tau o le ta o le tatau. A, e le o se mea nei ananafi. A, e le o se tu ma se aganuu a Mauli po o Samoa le mea lea e tau o le ta o le tatau. Ua leva na fai e le nuu o le Atua, na muamua mamao fai e Isaraelu le mea lea. A lea ua faasa mai e le Atua i i, lea ua, o Mose lea na ave ai le upu lea. Fai le nuu aua le ta tatau. O le a mea lea? A, tai pei ona fai mai i uka. A, o latou faaleaga le tino. O le tino, o lea fai mai ai le muamua o le Korinito lona mataupu e 3, fai mai o le malumalu o le Atua. Amene. Muamua le Korinito lona mataupu e 3 e te maua ai. Muamua le Korinito lona mataupu e 6 e te toe maua ai foi le upu lena. Tou te le iloa ea o outou tino o le malumalu o le Atua lea. Aleluia. Ia. Ae alu atu e, a maua atu se matai se tamaitiiti o tusitusi mai se falesa i Samoa, lona uiga ua afo. A, aisea? Leaga o le malumalu o le falesa, o le nofoaga e tapuai ai le nuu i le Atua. Se mea manaia le gasolo atu o le Ekalesia i le Aso Sa e o atu e tapuai ae vaai atu ua ua uma ona tusitusi e tamaiti a i vali ma a pei o mea ia e fai nei nei atu a o fafo e kiga tagata. Afai la e silasila le Atua o mau se tatau i lou tino, a, a o le tino o le malumalu o le Agaga Paia. Afai la e te kiga pa e vaai i le falesa o valivali e se isi se vali ululi, e faapena foi le, le tiga o le Atua i le mea lea. Lea fai mai ua latou, ua latou faaleaga le tino. A. Praise the Lord. Tou te iloa le tu faa-Mosalemi ma tu faa-Middle East, na e te matamata i i news pe afai e maua foi se taimi e te vaavaai. A, a oti se tagata i atunuu ia, te vaai atu i tagata e nofo ma sasa i le tino i mea ma ai foi e faatafe mai le toto i tino ma ulu. A, e le o tupu la ia tatou le mea na la e fai o i Middle East. I Alapi mea na. E te talitonu i ai pe a e matamata lelei i na mea. A o tatou, ua le sasa la, a lea la ua sasa i le au. A, ua sasa i le au, o le a le mea pe a ta le pea, e matuai tafe sisiga o le toto. A, o le mea la lea lea o lea ua fai e, a, i tino, lea fai mai ua latou faaleaga i tino. A o le tino, o le malumalu o le Atua. O le mea e afio ai le Agaga Paia o le Atua. A o le a le mea lea fai mai ai le mau lea Levitiko? A, fai mai ai le Atua, aua le ta tatau. Aua le ta saia o outou tino pa pa oti se isi. A o le a le mea lea ua tatou faia? A lea ua tatou saia o tatou tino i pea. A, a lea matuai manino lelei le Afioga Paia a le Atua. Afai foi la o e faafogafoga mai ma e silasila mai, e aoga tele lo tatou malamalama i mea ia. Leaga o le aganuu lea a Samoa, lea e le o malamalama i le mea lea o le taopea. A, ae le o se mea mai le Atua, o le aganuu faa-Samoa. A, mafua mai ai se a? Mafua mai la ua le sau a o Satani e manao ae e faatafe totoi ai le malumalu o le Atua i tai toasefulu ka nei, toasefulu ka i le vaiaso lea, toasefulu ka atu i le isi vaiaso. A o lau tala, o i latou la lea e faia le mea lea, e leai ma se mea aoga tou te maua i tupe na tou te maua i tou galuega na e fai. Leaga o lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, aua tou te saeia o tou tino. A, ia a o le a le mea lea ua fai? O fai faataaloga i vai. Ia, mafua mai se a? Mafua mai le tatou le malamalama i le upu a le Atua. A, o au ia o lau foi lea tala e fai i lau fanau. E i ai le isi ou atalii lea ua 37 tausaga o lona matua. E ka iviga mai a ia ma ke o e ka saga pea foi le pe o mea le vaai aku i lima o tamaiti Samoa e sau ai i le kauau ua oso le fakafaka, la atu i lalo o le aoao, magu mai le paku. A, ou fai atu, aua. Mafua mai la i se a? Mafua mai la ona le mau lea. Lea ua ou iloa le mau lea. A, o ai la e taua i outou alo ma tatou fanau? O tatou. A. Amene. O lea la o le a tatou fiafia e fai le aganuu ma le tu lea, a o le aganuu a tatou, o la foi e maulu mai ma sakani i totonu. A, e sau e, e sau e faamasaa le toto. A o lea fai mai le Levitiko lea, aua, o au o ai? O au o Ieova le Atua. Aleluia. A, pe o se au la ua tau umi la outou nofo i i le mea lea, leaga e taua tele. Amene. O lea e matuai vaai lelei ai outou fofoga ma uta ita foi maka. A, o au, e i ai lou afine e galu ta lana malu. Ke iloa outou Samoa, ou te le i alu i ai, ke le fia tilotilo i ai, leaga ua uma ona ou tautala i ai. A, ma ou taua la i ai le malu lea, oi le mau lea. A, oo i le aso na sami ai ia pea ma mea na o ta, ke le fia alu i ai, ke le fia manao ai. O vaku a Samoa ma lau inoino i ai, ke le manao ai. A, ia o le mea foi lele na o tātā o le malu ia ae faatulu ai sau fua kona fiu e so'e. A, pe sau fai atu e sau e palu le ava po o le a e fiu e so'e. Ua sola. A, ia ua e, e ala ona fai mea faapena ona o le tatou aganuu. A, e le faapea la ua molimau faapea e leaga le tatou aganuu. Leai, o lea ou te tautala i le mo le mea lea e taua o le faaleaga o le tino. A, faauka la i le upu a le Atua. O lea i totonu o le upu a le Atua ia le mea e taitaiina ai le aupele. A. Amene. Aua e te tu tu pulaa mai e lauga e te uso e tu e lau alu ka lau pe. Amen. Afai la ke faapena, o lou tulou le aufaigaluega paia a le Atua. Faapea o oe le sikala faataitai mo le faifeau. A. Faifeau, faifeau, ai te ua alu ka le pea. O lona uiga, o le faifeau e le i tau i le mau lea. E le i faitau i le Levitiko le 19. A. Amen. Ia, le matuai ua uma ona faataotooto uma e le Atua lana upu i totonu i i. E leai ma se isi e mafai ona sola ma mea ia e tutupu i le lalolagi ma le augatupulaga nei ua tatou i ai. Le i uma. Ke le maua i se isi mea, ke maua uma i totonu i i. A, ke le maua i ni, ni tusi foi ia e tusitusi e tagata poto ma tagata atamai, ke le maua ai le tele o mea lea, lea ua uma ona, ona tuu e le Atua i totonu o lana upu. A, ea, e aoaoina ai le au pele, e aoaoina ai le au faatuatua ma le au kerisiano. Ia le. Ia tatou sosola ese i mea ia. A, aua le faavalea tatou i mea faapea. A bas. E la se isi mau le tasi le o ke a e o le o le Roma muamua. Ia kasi la le mea tau o le faaleaga o le tino. A Roma muamua pa. Ia. Ia o le fuaiupu la e e a foi le e a fuaiupu na e leaga na e tautala la i le mea lea le Roma e 8 a bas. O le faaleaga lea o le tino foi lea i i tu ma aga foi e pasta mo mea o o le mea o le faitaaga. A o le o le fesuia'i foi lele o le tu e tatau ma le tu e le tatau. A Aleluia. Na e te maua le Roma muamua pe a faitau mai a fuaiupu muamua pasta pei ona e maua mai ai lava le le mea lea tau avatu ai sou au sau au faasoa foi lele a le mea lea o le faaleaga o le tino a e le gata la o fafo ia a ua nofo la ia ia ituaiga tagata ia ma fesuiai le tu e tatau ma le tu e le tatau a pasta. Ia le alii. Na e te maua le Roma muamua. E foi. Ia. Fuaiupu e 22 a. Amen. Ua ua valea i latou, a o faafiapopoto i latou Ua latou fesuiai foi le mamalu o le Atua soifua pea lava, ma le faatagata o le tino o le tagata iu vale, ma manu felelei, ma manu afa, a. Ia, o le, o lena, a o luga la ia, o le fesuiai, a. Ia, o lalo aega ia fesuiai le tu e tatau. Ia. O i latou ia o e ua fesuiai le upu moni i le Atua ma le upu pepelo. Ia. Ua latou matatau foi ma auauna i mea na faia, a ua tuua o ia nāna faia, o ia o le viia e faavavau. Fuaiupu e 25. Okay. A. Ia, o, o, o tu ma aga faapea, a. Foi lea, lea ua ua fai e gata, ua fai mai ua latou fesuiai le tu e tatau ma le tu e le tatau. Ia le alii. A. Ia, o le faasaunoa i le tino. A. O lea ua uma ona tapena e le Atua ia tagata i le eseesega o, a, o lea tagata, a, o le tama tane ma le tama fafine, a, o mea foi lea i le tino, a. Ia, lea pei o le fuaiupu e 22 lea na ou faitau atua. Amen. Ua valea i latou, a o fia popoto i latou, ua latou fesuiai foi le mamalu o le Atua soifua pea lava ma le faatagata o le tino o le tagata iuvale, ma manu felelei, ma manu vaefa, ma mea o lea foi na tuuina atu ai latou e le Atua i le amio leaga i le tuuinanau o latou loto, latou te faa fefaaleagaai o latou lava tino. Amen. A, o le tu foi lele ua le, ua, ua, le tu foi lele o le toe feusuai a foi lele o le, o le tane ma le tane se i tulou ia ma le fafine ma le fafine. A, Amen. pei o, ia o lea e tupu ai nei augatupulaga. A, Ia le alii. So o, o lea la e pei e faamanatu mai i, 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 i ituaiga tagata ia, lea e faasoasoa mai ma, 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 ma faamatala mai e Iuta, a, ina ia, ina ia aoaoina ai tatou. A, so e tatau ona tatou a, e tatau ona tatou sosola ese ma tagata faapea. Ia. A, aua ne i aafia i tatou i ituaiga amio faapea. A, o lona uiga o lea, e tatau ona, e tatau ona paia pea i tatou. A, pei a upu a le Atua ia Mose, a, i o le, le Esoto 20, 21 ma le 22, a. Ia le O le Tulafono lea na aumai e aoao ai le nuu, a, ina ia, ina ia paia le nuu, aua e paia Ieova lo latou Atua. O Tulafono ia na aumai e aoao ai, e warn ai le nuu, ia paia, leaga o mea ia, po o Tulafono ia, o mea ia la e fai e Kanana, le nuu folafolaina, lea e agai atu i ai le nuu e fai mo latou. A, so e tatau la ona paia ia le nuu, ia e pei o Ieova lo latou Atua. A, a tatou tilotilo la i ai i le tala lea, ia, just the same as us. O le a le mea e tatau ona tatou faia? A, e tatau ona faapaiaina i tatou. Ia le Set us apart from these kind of people. A, Ia le Atua. Ia tatou tauaga stand out tatou. Aua ne i mix faatasi tatou ma ituaiga tagata ia. Amen. A, leaga aisea, leaga e tatou te le oo i le manuia. A, e lona uiga e pei foi ia o le nuu, e pei foi ia o agelu ia na le faalogo. A, ia pei foi la o le aualii ia. A, Pastor. Amen. Ia, tuu atu i lau susuga Pastor ia fai mai foi sau faasoa ma sau fesoasoani. Pei o lea ua ou amata atu i ituaiga tagata ia ma le faaaloalo. Viia le Atua. E faafetai i lau susuga Leatinuu mo le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei vaega o le aso. Ou te iloa e le tele foi se na o ni nai vaega ou te fia Amen. toe foi foi lele i ai ona o le o le nofo malamalama foi a le tatou aiga aemaise foi o le au faalogologo ma le au faafofoga. O le faamalosi lava a le polokalame, tumau i le mea ua aoaoina ai oe. Amen. Glory. Leaga e pei o le tatou autu, a, mataala i aoaoga sese. Leaga e i ai le taimi e fesili ai, e fesiligia ai e lou mafaufau, ia, se tuutuulaau atu foi a le polokalame, Pe a oo le taimi e te faalogologo ai foi i isi aoaoga, e latou te lagolagoina foi le itu lea. A, pei la o le itu lea sa talanoa atu ai le susuga ia Leatinuu, ona o le o le fesoasoani lava ia a le polokalame, e fai lava lau oe faaiuga. A o le upu a le Atua e tapenaina ai le auaunaga ma le polokalame, e tuusao atu lava se i tulou. A, o le upu foi a le Atua e le alo i se tagata, e oo foi ia te i maua, tatou uma lava. Ona e i ai foi nisi aoaoga ua ka faalogologo ai le atunuu e le leaga le tatou tau. Ia, po o le tulaga foi lea ua oo i ai le faasoa. Ia, ona tele ai lava lea o le mau fesili. A o le tagata, a o tatou ua uma ona aoaoina i le upu a le Atua, ua tatou malamalama, lea ua manino le upu a le Atua. Ia, a o nisi foi o tagata iloga i le Afioga Paia a le Atua, lea latou te momolia mai foi le savali lea i le au kerisiano ma le au faatuatua, pei sa uta faalogologo ai foi, ia sao le motivate e fai ai lau tatau, e ta ai lau tatau pe ta ai, po o le a ituaiga mea e ta, o i luma o le silafaga a le Atua. A. Ia, e le uiga la le tala, e le faapea foi la ua tusi le lima. A o le auaunaga ia a le tatou Global Kingdom TV, o le upu a le Atua, matou te avatu. Ia, e pule lava le lomatua i kama le lomatua i lana filifiliga. Ona o le tulaga lena, ina ia aua ne i faaseseina i tatou i aoaoga sese. Le faapea foi la ua mafai atu e sese pe sao nisi o aoaoga. Ia, ae matou te tamau lava i le mea ua matou talitonu ai foi. Ia aua foi la ne i faamasino mai le vaega la ma faapea mai, sese le mea la e talanoa mai le aualii. E le i taitai lava ona oo le aualii ia i le mea la e talanoa mai ai. Ia, ae o lo o i le Atua lana faamasinoga. Amen. A o le upu a le Atua, matou te avatu. Ia ma tuutuulaau atu i ou autafa. Ia ma le fesoasoani, talitonu i le mea ua uma ona aoaoina ai oe. Ia, lea ua tele ma anoanoai mau ua avatu. E lagolago ai foi le, aua o nisi aoaoga faapea o le mea lea ia na tupu i le taimi o le nuu o le Atua, e leai se mea la apalai mai ifo ia tatou, a. Pei o nai vaega na lea ou te fia soso atu ai le atunuu, ona o le ta taimi, ae masalo o le a toe tele atu se aotelega ma se faaopoopoga ia le aso a taeao, aua lea toe i le vaega tolu, ia ma faauma atu ai loa le tatou tusi lea a le Iuta i lona fuaiupu lea e gata ai seia oo lava i le 25. Ae o nai vaega na, manaia tele le mea lea sa e aumaia le atunuu i ituaiga tagata la ia lea ua matuai faatulaga mai ai aposetolo. Yeah, o in order lelei mai. Matuai vaivai le oo ia Sotoma ma Komora. O le mea foi la na lea matuai leai lava se fefe a le polokalame e faapena ona avatu le upu a le Atua. Leaga a tatou faitau le upu a le Atua, o le tama i le tama, o le teine i le teine, sei tulou. Ia, pei lava ona faasoa atu foi le polokalame, ia onosai. Aua e te ita mai, se i tulou. O le mea lea e sau le upu a le Atua, matou te momoli atu. Ia aua lau faafofoga, ia o se faamanatu foi mo i tatou, ina ia tatou mataala i aoaoga sese, ma ia o tatou mataala i le tapenaina o tatou alo ma fanau, leaga e ese mea ia la amata ona aoao i totonu o aoga. Amen. Ese mea ia la amata na sui ai le curriculum a aoga i le agai i luma. E tatau lana, e tatau ona faataoto se alafua a tatou matua Amen. i totonu o tatou aiga, leaga o le faleaoga muamua lea a so o se tamaitiiti, a, e amata mai lava i le pepe, faasolosolo, e aoao e tatou matua. O le Atua na ia faia le tane ma le fafine, a. God created Adam and Eve, a. Not Adam and Steve, a. Ona o le mea lena lea la i ai le soifuaga ma le savaliga lea tatou te i agai. Leaga ua tatou oo i aso faigata. A, ua tatou oo i aso leaga. Ua tatou oo i le aso o le antikeriso. Ua amata ona agai mai aoaoga sese. Ia, o se tuutuulaau lena a le tatou polokalame, e tumau i le mea ua aoaoina ai oe. Le a le mea ua aoaoina ai oe? Le upu a le Atua. Ia, ia le Alii. O le tulaga la lea le atunuu, pei ona ou toe avatua ia nai vaega ia ona o lea ua kilia lava lou faataotoga maiga o le o le tusi a le aposetolo. E leai ma se e leai ma se ituaiga o misi. Le oo ai agelu. Ua yeah. Vaai ai. Pei ona taua e le tama a le atinuu. E oo ai agelu ia e tolu na fili e le Atua. A Mikaeli, a Kapilielu, ia ma Lusifelo. E vaai ai. Lea ua matua aumai foi le ituaiga lea, ina ia tatou iloa ma ia o tatou mataala ai. Leai e matua faigata le aso o le Alii. A. Amen. Ae se i ou tago e faitau atu le fuaiupu le 12, se lea le mention mai le isi ituaiga. Ia, ia. Ia, lea e fekau ia ma le ta taimi. Ia, viia le Atua, sao. Ona o le tulaga lea, e leai ma se ituaiga o misi. Amata mai lava i le nuu o le Atua, a Pasi? Ioe, amata mai le nuu o le Atua. Alu lava le aposetolo i tua amata mai. E oo foi la i le tulaga lea sa e taua i le tatau se i tulou, ona o lea e manino lava le upu a le Atua, aua le ta tatau, o au o Ieova. O Ieova. Ia, lea foi sa faitauina ia isi mau, o le matuai manino lava. Ia, o le tulaga lena, ia e le faapea o mafai atu ona, ae o le polokalame, ia tatou mataala i aoaoga sese. Aua ne i e toe faatagaina se isi mea e suia lou mafaufau i le mea ua uma ona aoaoina ai tatou. Aleluia. Amene. Viia le Atua. Ia, o le fuaiupu la Pastor i le 11, Ia. O lea e sau ai le isi vaega lea a. Ia, ia. Fai mai, Oi talofa ia te i latou, auā ua latou savavali i ala o Kaino, ma feosofi atu i le sese o Palaamo ona o le totogi. Ua fano foi i latou i le fouvale o Kolu. O papa i latou i o outou faiga aai alofa, pe a latou aai faatasi ma outou ma le lē mataʻu. Ua na ona aai lava i latou, a o i latou e le o i ai se vai, ua feleleaiina i matagi, o laau ua maʻalili o latou lau, ua le fua, ua mate faalua, ua liaina lava. O peau sousou o le sami, ua faapunaia aʻe mea e maasiasi ai i latou, o fetū feoaʻi, ua tuu mo i latou le pogisa o le pōuliuli e faavavau. Ua e vaai lea i ai? Ia, ka faamata mai i i. E vaai lea i ai i le iuga, a, mea uma ia le e oo i koina tagata la faapea, e le tatau ona tatou mataala mai ai. I faiaoga sese, i aoaoga sese, i tagata o lo o latou faapena ona aumai aoaoga sese ia. Lea ua faataoto mai e le aposetolo, ituaiga tagata e tatau ona tatou mataala mai ai. E ese le, le isi mea lea ou te manuia ai lou loto i le, i le faasoa mai foi a le aposetolo e pei ona e talaina, le mea lea e faatusa ai, e faatusa i le manu. Talofa. Mamu e leai se mafaufau. Sa oe le isi auauna a talofa ia tatou a le. Glory, hallelujah. E faatusaina tagata nei i le i manu. E leai ni mafaufau. Ae vaai lea i latou iuga, o le matua matautia, vaai la le aumai foi i Kaino, o Palaamo, o Koru ma laualii uma ia. E fano uma. Ae vaai ai le fai mai le faaiuga o le faaiuga 13. O fetū feoai ua tuu mo i latou le pogisa o le pōlihuli e faavavau. Faatusa i fetu tafafao vale a. Ia, ae ese le matautia o le, o le o tusitusiga a le aposetolo ma le toe faamanatu mai a. Ae pei o le, o le vaega lena lea ou te toe fia soso atu ai ia Leatinuu. Ei. Ia, fesili lava oe ia te oe Samoa, po o le a le ituaiga lea tatou te i ai. A, aua e tatou te lavevea loa i se ituaiga o ituaiga uma lava ia amata mai lava i tagata ia na i luga, i le nuu lea na fano, e sau i agelu, I le o Sotoma ma sau ia Sotoma ma Komoro matuai, lona uiga, matua leaga le mea lea e faatusa ai tatou. Lona uiga la matuai tatau ona fai se tatou filifiliga. Tatau ona fai se faaiuga lelei ia tatou, ina ia aua ne i pei tatou fetu ia e feemoemo solo i le pōliuli. E le isi mea fai mai o ao foi e feoai ia e leai se vai. Ia. Amen. Kasi ngā mea manaia, o le mea ngā le foi pata, se u koe alu ai i mea ia. Tagata ia e toatolu. O le fa mai o le ala o Kaino. Amen. E tolu tagata ia kau mai i individual. Praise the Lord. Three individuals le kau mai i, se kala whakaekai, ia o au, o pasta, ia ma Vailele. A o le fa mai o le ala o Kaino, ka muamua. A o le ala e le ala o Kaino. O le ala mea Kaino fai. Fasioka aka, a. O ko ia ma fasioki longa uso Apelu. Mafua mai sea, e mafua mai fai ngā taulanga, ngaua e malamalama i ai ua leva e fai kau ma e whaalongolongo foi i le laungaina e auauna a le Atua o lana upu. A, le mea nga mafua ai, a, o le lokoleaga, o le ika, o mea uma ngā lea le, o ngofo fasioki o longa uso, a, o Apelu, o le ala la ngā, e kolu o kaka ia. O le ala mea nga whai e lesi kaka le ia Palaamu. Ia le. A, le ke maua i le numera e 16, a, whaitau le numera 16, numera a koa ngai whamakala mai le kaka lea o Palaamu. O le mea le kaka lea, nga manga o i le kupe, a. Amen. Manga o le kupe a Palako. Ia le. Ia le tupu o Moapi. A, e mangkua Moapi e cousins mai Isaraelu. O Moapi nga kupunga mai le whāngau a Loka, le nephew o Aperaamu. A, Amen. le whāngau mai, whāngau mai, e king ko lua le whāngau mai la kama o Amoni. Ia ma le kaka le ngo ia Moapi. Ia. Ai ki kilo wei la ia i le mea ngā ngā ka whai. A, ia le ngā. Le ngā la ku le asingi la ku Amen. o mia i le vai papa wei le lea. E ngā ke le loa le angelu la ku mai ma le Amen. A, ia, o i kasi le mea kau ke loa ai e le lei aku le vaai a le asingi ma le mangu ia kākou. Kau ke loa le pō. A, Amen. o kākou ia e wha e pōriuri loa alu loa le moli uila. Ia a momoe le mai le pō. A, e leai se moli uila. Pe o i ngai loa i le eseesega o le vaai a le mangu se i kunou ma le vaai a le tagata. E iloa e mangu, a, e ou le maile, kangi le pusi, o a mea uma. A, Praise the Lord. Ia, o le ala ngā o nā tagata, mangao le kupe. A, ia mangao Palako e laku e kango whekuu, ngā o mai mai o. A, ia e ngake le i wheku, a, le ngā o ia e le Atua. Ia le. A, lesi la ka ngaka le kau mai lalo i o kolu. A, ngai ke maua e le numera e 22. Ia le. A, o le kama lea, e cousin ma Mose. O tagata nga kupunga mai whāngau a foi, a Koato. A, le akari'i o foi lele o Levi. A, ia a o Mose, o longa kama ma Ramo. A, a kikilo la ia e ka senge le auli'i. A, Amen. A, o le mea le ua kupu i. O a mea le kaka le ngawhai. O le kaka le lenga mai whingau Praise the Lord. mai a Mose. Amen. A, wha mai o lākou o le au paia. A, wha mai o le whiwhia ko le le alu o Mose whaku ese longa whale. A, longa whale i e, a, le iloa e Mose o kaka uma i e paia uma kaka. A, Amen. ngā makua i kua i wha pa uwha o a Mose makanga. Ia whailo i le kala ngā Mose. Ua la lei e li brother. O kae au. E whaailoa i e le Atua. Po ai o kākou moi ai pa ia. Amen. Ia, o mai ma kou sa e le fuka e au. E whaailoa e le Atua po ai moi au kākou e pa ia. O ai le kanga kanga filifilia e le Atua. A, ia o kala mangingo. A, ia o ai la i koe ngā kakai. O le uaviga o tagata ia le ua, a, pe o le ua au mai foi lele e Iuta. Ia o se aoaoga mo kākou. A, faamagaku mai ai ia kākou. Ia koe ngā group la ia, ma koe ngā kangaka la ia e tolu le i lalo. Ia le. A, o le mea ngā pasta le ua koe la koe kaua mai ia la ua li ia ko kolu alanga ese ese. A, ko sa le ua kaukala lisi kaka ko kasi. Koe mai ma lisi kaka ko kasi. Ma lisi a mai e le kaka ko kasi. A, A o luga lea pei na aumai foi lele o le nuu a, aumai agelu, ia aumai ia Sotoma ma Komoro, a, a lea ua oo mai lalo i lea ua aumai loa tagata toatolu. Ia le. A, pei o le ala lena lea ua toe faaopoopo atu ai Pastor, manaia tele soli mea o na i ai. Ia le Atua. Ke iloa lea o le a faagata mai i tatou Ia, viia le Atua. Polokalame i lenei aso ona o le tatou taimi, aemaise foi o nisi foi o totogia le maalofia i lenei afiafi. Ia, ae ese le matautia o le upu a le Atua i lenei aso a Pastor, ona o le o le tusi lea a le Aposetolo, o lo o matuai tele se aoaoga o lo o aumai mo i tatou. O le aupele. O lo o aumai le aupele, le au faatuatua. We are the beloved of God. O tatou o pele a le Atua. O tatou o tagata ua ua uma ona taina i le toto o le tamai ua uma ona valaauina i tatou. Tagata ua talitonu atoatoa i le faaolataga, e le toe faaluaina le manatu. Amen. O le a le ituaiga aoaoga e sau, o le a le ituaiga mea e faafesagai, e le suia le tatou talitonuga i le upu a le Atua. Glory, hallelujah. Silasila la i ai i le fuaiupu le 12, i mea uma lava ia e fai mai le Afioga Paia a le Atua, e oo ia te oe, po o tatou uma, o lo o i ai ituaiga tagata nei. E vaai e, e pei tatou o le ao e leai se vai o i ai. Pei tatou e felele, a, feleleaina i matagi, pei tatou o laau o maalilili o latou lau. Ua e vaai e. Pei tatou o laau o le fua, o le mate faalua ua liaina lava, o peau sousou o le sami. Mm. E i le faatusaga e le afioga a le Atua o tatou e lavevea i ituaiga i ituaiga tagata nei. A, lea Pe a tatou fail. Pe a faatusatusa, ia, tusatusa ana i tatou i tagata nei. E le, e, e matuai lea e faaiu ai le fuaiupu le 14. A, fai mai e faapunaia oe i mea e maasiasi ai. E tatau la ona tatou mataala i i aoaoga sese. Aua o le mea lea e faatusa ai tatou e le Afioga Paia a le Atua. Faamaasiasi ai tatou. A tatou le mataala. Glory, hallelujah. Mea lea lea e tuutuulaau atu ai tatou polokalame ina ia talitonu i le mea ua uma ona aoaoina ai oe. I o a mea, mataupu e uiga ia Iesu Keriso. Ae malamalama la i mataupu e uiga ia Iesu Keriso. O le Tusi Paia atoa. O Mai ia Kenese o lo o taoto ai i le finagalo tutasi o le Atua, lea na sau ma Iesu. Ia, e sau filifiliga i lenei aso. Amen. Lea Iesu mau. Hallelujah. Lea Iesu mau pele. Lea Iesu o se fetu pupula ia te oe ma au, ma i tatou uma. Aisea? Leaga e pau lea o le tatou ala i malu, ua na o Iesu Keriso. O ia tatou te a, tatou te maua ai le avanoa. O ia ua tatou manumalo ai. O ia ua, ua tau amiotonuina ai tatou. O ia ua taua ai tatou o fanau a le Atua. Vaai ai le manaia, a. Aua la tatou te pei o ituaiga tagata nei, a. Aua tatou te faalogologo i aoaoga sese. Amen. Tatou mataala, talitonu i le upu moni a le Atua. A, viia le Alii i lenei vaega o le Viia aso. le Atua. Pei ona faasoa atu le tatou polokalame. Fai sau filifiliga. Fai sau faaiuga tatau ina ia ia nofo tupu le Keriso manumalo i lou loto ma lou finagalo. Glory. E le toe maluelueina ai tatou i mea ia. A, po o le a le ituaiga agai e agai mai ai aoaoga ia, e le ua tamau i tatou i mataupu a Iesu Keriso. Samoa le atunuu pele, ia faamanuia tele le Atua ia te oe. Glory. Ma lau Hallelujah. faafofoga i lenei aso. Viia le Atua. Faafetai lau faasoa, faafetai lau komeni, faafetai lau tatalo, faafetai lau tapuaiga. Faafetai foi ia ona o talosaga ma faatoga uma, ia, Glory. aua le tatou auaunaga, ia o lo o alu atu ai le upu a le Atua, ia aemaise foi o auauna a le Atua o lo o galulue faatasi aua le momoliina o le finagalo o le Atua i so o se maota ma so o se laoa. O lenei taimi, ia o le a tuuina atu loa i le toeaina ia Leatinuu e na te saunia se tatalo o le faaolataga, a o se tatalo foi e toe faafou ai le lua mafutaga ma Iesu Keriso, e ia mafai ona a, aua ne i aafia i tatou i tulaga i ituaiga tagata ia ma faiaoga ia ma aoaoga sesē ia e aumai i, ia tatou agai pea i luma ma o tatou maua le manumalo o Keriso. Ae. Ia, ae o le a tuuina atu le susuga ia Leatinuu. Fai foi e i ai se isi mea e fia saunoa ai Leatinuu, o lo o maua pea le avanoa i le ta taimi lea i ai, ia, ma saunia ai se tatalo mo tatou. Ia, atonu ua Pastor, lea ua e saunoa ua, ia, e le toe au ese foi se manatu. Ia, lelei foi le tuumalie, taeao foi le isi aso pe a aulia le alofa o le Atua, ia, Amen. Faauma lea o le ta tusi lea. Amen. Ia, a o lenei taimi, ia, masalo o le a ta auai ia faapea pei ona e talai lau susuga Pastor. Ia, a o le a fai tatou tatalo. Ia le Atua. Lenei afiafi. Ia, Ieova e le Atua lo matou Tama, ua maea le galuega e le maeaea ai maua o au auauna lo matou Atua. E le o i ai foi se atoa ia te matou, maua o au auauna lo matou Atua. A ua ma tatalo Tama i lenei aso, ia, a galue atu lou Agaga Paia, e molimoli oo lau upu i aai o finagalo ma loto o ou tagata i lenei aso. Ia, aemaise foi o le au faatuatua uma ma le au kerisiano ma le tino Keriso, faapitoa lava lau tatalo Tama i lenei aso. Ia, i se uso se tuafafine, o ai lava ua ia talia lau upu i lenei afiafi i lo matou Atua. Ia e faamanuia atu lava i lena uso po o lena tagata lo matou Atua. Agaga Paia, ia afio atu, afio ane, afio ifo, afio ifo, ina ia faamalamalama atili i le loto ma le agaga o lea uso po o lea foi tagata, ia lau upu lo matou Atua. Ina ia tumau ai seia oo i le aso na e folafola mai, e te toe afio mai ai Iesu. Tama, faafetai mo lau upu, o lau upu mo i matou uma, o lau upu mo le tino o Keriso, o lau upu mo le au faatuatua, le au pele, o le au paia lo matou Atua. A o matou i ai i aso e gata ai, ua matou i ai i le faatausiusiuiga, faatausiusiuga o aso e gata ai lo matou Atua. Tama, matou te faalagolago atu i lou Agaga Paia i mea uma. Matou te maua ai le malosi, matou te maua ai le onosai, a o matou i ai i lenei lalolagi e le tumau lo matou Atua. Tama, ua ou tatalo i lenei itula o le aso, ia, ia pai atu lau faamalologa i se tasi o totonu o maota gasegase, o maota malaoa, totonu o aiga, aemaise foi i latou o lo o nofo sala i le falepuipui lo matou Atua. Ia e le foi fua lau upu, pai atu i ai le mana o lau faamalologa i le tagata o lo o ia fia maua se faamalologa ma se mapusaga mai lau afio lo matou Atua. Tama, manatua foi si o matou uso ia Vailele i lenei itula o le aso. Tama, ia pai atu i ai i ou aao, ia faaatoa lau faamalologa ia te ia, le uso po o lau auauna lo matou Atua. Tama, ua ma tatalo, ia faamanuia le tino Keriso, aemaise o nei aso o matou faamanatuina, ia o le matou gagana lo matou Atua, o lo matou faasinomaga lo matou Atua. E taua tele lo matou gagana Tama. Faamanuia ia Samoa i totonu o lenei atunuu, aemaise o tuluiga uma o lenei lalolagi, faapena ona maua mai ai lenei talaiga i lenei aso Tama. Tama, ua ou tatalo, faamanuia i lau auauna ia Pastor Mike ma lenei auaunaga lo matou Atua, ia faalua le poto ma le atamai mai lau afio, e faapena ona faatautaia ai ia lenei auaunaga, ia aua nai o matou tagata i tuluiga uma o lenei lalolagi lo matou Atua. Faamanuia lau auauna ma faletua o lenei ekalesia ma lenei maota, ia i ai o au faamanuiaga. Tama, e le faagaloina foi nai o matou uso o lo o faapena ona fiafia pea e agai mai. Latou te tufa atu lau upu i totonu o lenei fale ma lenei maota o lo matou Atua. Ia i ai o au faamanuiaga lo matou Atua. Tama, o se upu ua matou tala i ai, ua le tusa ma lou finagalo ma lau faafofoga lo matou Atua, ia faamagalo mai i maua o au auauna lo matou Atua. A ia iu atu ua mea uma i lau afio lenei afiafi o le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, nei ma aso uma e oo atu i le faavavau e faavavau lava. Aleluia. I lou igoa Iesu ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Aleluia. Yes, Lord. Amene ma amene. Amen. Ia, faafetai tele lava Samoa, ia, i lou taimi faaaunoaina, ia, aua lava le faaauauina o le tatou polokalame, ia, aemaise foi o le upu folafola a le Atua mo tatou. Ia, tau nei, ia, aemaise foi le susuga i le toeaina ia Leatinuu, Malo fou ma fulu. Fai foi o le a se gagana, o le a se upu ma se tala ua faamaluā tau i papa i lau faafofoga. Aleluia. E matua atu i ina, ia faapena ona pau tuluvao pea faamanuiaga a le Atua i le aufaigaluega totofi a le Alii, ia aua au faiva folafola o le talalelei, aemaise foi tinā, faletua, latou uma o e o lo o pola puipui i le galuega a le Alii, ia see faafiliga o ia sa la outou fautua ma la outou fesoasoani aua le galuega paia a le Atua. Ia, o lenei aso, faamanuia tele le Atua i fuafuaga totoe o lenei aso, ia, o le taimi, ia, masani le aso a taeao le itula i le afa o le 2, ia, o le a soso'oina atu ai le tatou vaega tolu o le tatou polokalame ma le tatou auaunaga, ia aua ne i galo ia te oe, ia o le aso a taeao lea tatou te mafuta ai ma le auauna a le Atua, ia i le susuga i le faafeagaiga ia Rolani Mikaele, ia mai Sydney, Australia, ia aua le tatou polokalame e pei ona faatulagaina le faatauaina o le gagana Samoa i totonu o Aotearoa nei. Aua ne i e misia, aua foi ni mea lelei e le gata i le upu a le Atua, ia o le faasoa mai o i latou aua le tofa, ia ma le fesoasoani foi i le upu a le Alii. Ia a o lenei vaega o le aso, ia manuia tele faasausauga Samoa. Le itula e 5, tatou taulaga afiafi, tapenaina i le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Alesi, ia mai Samoa, ae mai ia te au nei, ia ma le tama ia Malo, faafetai tele, ia i lou mafuta mai lenei aso ona Iesu Keriso. Amene, amene, amene. Oh, hallelujah. God bless. Aleluia. Se manu e fano atu i le loloto o le agasala. Fakafetai Iesu e i lau pulelea ua toto tetele. I lou alofa lea ua ou sapai ai nei, fatua eleele. I le ola faafouina ma lou tamaoaiga. O lou viiga lea ua ou pese ai nei ma faamanuina. E ui lava i sou nei faatauvaa, e taumafai lava e mulimulitai i ou ala. I le tele o taimi e savali ma pau ai, e taumafai atu i luga le Alii e faamalosi mai. Ua na o oe tomaga ia i se ua vaivai. Fakafetai Iesu e i lau pulelea ua toto tetele. I lou alofa lea ua ou sapai ai nei, fatua eleele. I le ola faafouina ma lou tamaoaiga. O lou viiga lea ua ou pese ai nei ma fa.